madihita oparen naputa Raja Silai Sabungan Siwaluturku nama Hojaha tu Silai Nabola. Oras. Melihat mata pasar itu harta dengar basai ala tok kita boy di bantahan ay pasol boy kita pajumpa kita nama waktu oparen naputa Raja Silai Sabungan Siwaluturku nama Hojaha tu Silai Nabola apa di bagasa part kianon. Nuaing saha mahita tu materi ima guarun ni pinahan obar turumang ni pulang. Jadi songonido dihita nomor 2 tubuh jojok dihita mulu anak taulau adat alai dang pala sikok dope taat tusi songon dia padalangan ni ima taringo ni guar ni pinahan obar turumang ni pulau ni siaran ini ada dong do di son di tonga-tonga ni puwata kantor sekretariata ima na tuata bidang tarombo dohot ada kita asa tabegema penoranyon sian na tuata di son ima songon narasumber nuai pasatai tuamu tua nami ima bidang tarombo do adat lau paturakot tuhami songon dia do pangatusion ni goar ni pinahan hobar turumang ni pulau ni utima muliate. Jadi horas mari kita peparanda putar Raja Silai Sabungan Siwaluturpuk namar Hojaha tu silalahi nabolak hobar tu materi na dipasak dia mata prologer rakin ima goar ni pinahan hobar tu rumang ni ulaon molo adong sada-sada ulaon tu akka raja ni tutur naro akka raja ditutur na tautang na gitu sikon berhak do bana majalo jabar juhud jabar hata jabar sinamot jabar tortor dohot lana asing ati amang ate nah mulak mahita tu materi tahun ima guar ni pinahan hobar turumang ni ulaut dihita Batak adong 5 pinahan nabui gabe jabar gitu 5 pinahan nabui gabe jabar di ulaun sada-sada ulaun ni hita Batak na parjolo ima lob bukan itu namar miak na pinahan lob pinahan lob ate na paduahon ima habing iya na patuluhon lobu na paupaton horbo na palimahon hoda ya ase takasa teh taboto nah adong goar ni pinahanon tu goar ni habatahon dangino natakas di pasar oput tanajolo nah molo pinahan lobu di dokomon na marmiak miak marang dokomon lomuk mangida perpek nate molo horbo di dokomon si lumatak adong nama dokon si tiko taduk
Adong nama dokon gajah tuba mangida parpeakna. Molo hoda di dok maun hoda debata. Nah, pada umumnya molo hodaon di daerah Hubang do onate, daerah Dolo Sanggulan. Nah, adong do tong di daerah Samosir, sada ulaun-ulaun na julu ima ulaun ada guarinon budaya ale menyangkut tu animisme dinamisme dan gitu di dokuma mengalang hoda debata dan gitu jala on dan sudah bui mengulahonon aka hal-halat na tertentu do adong mon nomor hiti-hiti pernipion manang na tudu-tudu sada sian akana malo ate oma guar-guar ni pinahan nagawi perjabaran di Hitabatak ate na limau oma nahya tabigi jala oma namasa alari dihamu amanami guar-guar niong pamasaw mong pangguaranon padohonanon obar tu siulaon ate molo ulaon ujuk manang las ni roha las ni roha ni ngema las ni roha molo ulaon sari matua saur matua manang saur matua mau libulung dan gitu ombak warna nah molo pinahal lobu takas pinahal lobu molo diulau las niroha marang pesta ujuk unang idok kon namar miak ate didok mak lomok dang lomok asing do lomok melolomok kan pinahal lobu nageleng ido kan lomok ate saya takas tabo to pajuhutina raja rami na tikina mar patuhata mar husip pajuhutina namar miakin na sa sitong na kurang pas do yate les kodok konota do lomok jadi di hita po parande putaraja sila sabungan solo turpuk namar hojaku sila lahina bolak nunga tapasomalon nunga ta sosialisasi honon padohanon di aka piga-piga ulaun tu kapurian niarion songoninang tu ari na mangihut. Jadi unang tadokon di ulaun ujuk ditikin apa tua hata mar husip pajuhutina namar miak ali tadokon mak lomuk ate tadokon mak lomuk molo soyat tu si hula-hulai ba dinggama tapat orang ate nah molo di ulaun sari matua, saur matua, marang saur matua mau libulung, di dokom mau namar miak-miak. Ate, jadi tu ulaun abot ni roha do di dokon namar miak-miak. Unang di ulaun ujuk menang las ni roha di dokon namar miak-miak ale di dokom mak lomuk. Ate. Oke, molo, ya habing, ya tetap bulung nilopian, ya molo diulaun sari matua, sor matua bulung jarang do dipatu pahabing ate, olah diulau las niroharon. Idok ibaen bulung di lopianon terutama terlebih itu aka agama-agama naso mangalang lombok ate mana semangalang namar miak-miak siro ate contoh adpen ngahani ulah honon ate do aka lana asing termasuk hukir parate
Oke Pak teh. Ya, mulai teh Pak. Jadi hima molo bulung di lopian. Ate. Mulai teh Pak. Jadi molo lobu. Nah, molo diulaon ujuk manang kelas niroha didok mau si semet ibulu. Ya, las niroha si semet ibulu manang ujuk ate. Ate. Nah, molo diulaon sarimatua sormatua mulung didok maon lobu sitio. Yo. Alai mol lobu sitio berarti jabar natata jalamar passa manang jabarino tata dihaliakon alana berbau sinkritismon dan itu gabe berubah mon lobu sitio nati nutungan itu kan mau lobu sitio nati nutungan sitio nati nutungan artinya jabarinon nunga ditutung buluna jala dirobus ate alina jabar naung dilopak jala somal naon dipatu paon arong napatu paon gawe jabar mangihut ate itu beda nada molo lobu sitio berarti jabar natata ale molo joko lobu sitio nati nutungan berarti nau ditutungi dohot dirobus dilopak ate jadi orang tadokon di pesta ujuk lobu sitio nati nutungan indah itu salah alana senda jolo buasa pula idok lobu sitio nati nutungan nah senda jolo memang ilok pada jabar molo di pesta ujuk daknya jabar natata di pesta ujuk jadi pole dok lobu sitio nati nutungan ate idok mak si semet ibulu oke mulai deh molo horboro idok mak siti kotaduk ulo las niroha dah tak beda siti kotaduk ketik kurut sedok na molo gejang pe songon tetap dedok ko siti kotaduk ate itu melorong misalnya taduk na hino gejang songon aka pengecualian namai ana jelas tikoma taduk ni horbo idok ma horbo siti kotaduk diulaun las niroha isarana mangopoi jabu kayak gitu ulau las niroha deh kan ya ale molo diulaun habut niroha sari matua saur matua mali bulung didok maun gajah toba ya gajah toba manang silumatak ya ate emang ate baru napalimahon molohoda dison do tetap do hoda debata sampai tetap do hoda debata daerah ulah asap irope tetap do hoda debata jadi pada umumnya molo ulaon hoda nagabe perjabaran ra sampai sonari ra tajupai do beon di hubang ate malang dulu sanggul ate emang buru bagariang tahu do ate emang buru tong do be ate kan jala taboru jagal hudon isi ya kita nong mangalang jagal huda iya jembolo sian ado bandara dari Baligyon
Malaysia silangi tiba mar pribumi, mobil pribumi, sehingga do di dolo sanggol. Di sangka homa mengalang jagal ho dari si, dan itu mohop-mohop, dan itu baru mah terus tu pengururan. Jadi memang dijual do di sini nong masak. Tersongoni mara di hamu-hamang, asa takas na kiningan inon, guar-guar ni pinahani, adong 5 na biasa dibaik gabi perjabaran, jala guar ni pinahani, hobar tu rumang ni ulaun marah sing-asing. Ate amang ate, asa takas, molo pena selilingon, dangido marduk do sudi padohan inon, alai marhite-hite panaurangio di bornginon, dihamu akan kami terlebih hita peparanda putar aja sile sabungan siwalu turpuk namar hoja kusilalahina bolak mengatakas ni padar bornginon bui ma tadi huton padohanon molope anot di mangajana adong namar panukun memang ido barani hita madokonon memang ido sumber-sumber panuturion sian akan tua-tua suang songoninang sumber-sumber sian literasi naung nijaha tarimara dihamu amanami nabui di patora kami ate tungadong nah orang takas di pangadaran namion boy mahita rak marsipadaran rak padarhon akka pangatosiot tabe nagabe pamorahon pangatus yota partikanon di pasar tami tuhamu amat taraja gotima ya mau nanti mah di narasumber nami sesuai materi yang pelajari untuk warni binahan obar tu rumang ni udah ya jadi nggak boleh diutang nak caringan cuma caringan itu pada bagian sian narasumber nami tidak napa suku napa tikion orang udah sorma tua bodoh panjutina namanya mulai deh ya jadi mulai mah dihamu ama nami ketua nami ate anggota ringot buana manang olana ya anggoinon tergantung tu keadaan ni hasutod do. Dan itu mada bujara puna popo inna dan ina mata ida roha. Nang hula-hula inon raja ni masahuta do tulang mangat tusi do tu keadaan ni hasuton. Dan itu molo alani ido pena bui terpatupa ni hasuton tersongon buan manang olani na tua-tua namun dinginon ba marbuha baheno mahita alai ikoni lapis satama ate alai adong sipata tuk do si jamaon ni tanganna alai dang suman buan ni na tua-tua inon namun dinginon manang olani na tua-tua kan inon nuangin terdas do son iddah di balangin atau tunuangin buido sanggahon manang peto dia ke hula-hula tulang raja naro terlebih raja di rumah sahuta ada sih nama boto keadaan ni hasuto ni ido jadi ala ni ido di sana kikodokon peranan ido sahuta nama nongai molo saya digukon hula-hula do tulang sikon lobu sitio manang lobu sitio nanti nutungan manang gajah toba dan itu tentu dongan sahuta do na boto sama dia keadaan ini dongan parhudulna ada sih dokon jono partubu jono gap parhudul itu kan ditapul dorong botar gotana songon namar hamarang itu namar dongan sahuta nangpe marasing-asing margana itu dengan sahuta buido makatahon nasa sitong na buido korona mada budu jar puna popot dang di itamata di idaroha jadi mau masalah na buino namang ketua bui ate
Asal masian elek ni roha, toruk roha. Lana memang itu keadaan. Ate, iya, dangarong dia ada tahun na pasti si konon. Dan itu, saya dong no jalan keluar di sada persoalan manang masalah di pasangan oputasi jolo-jolo tubuh. Tersong ini mah, adong nabe? Ya. Dia memang tuan kami. Ya. Kalau di depan orang yang percepat. Mana pun menjual. Molo bulung milopian di bay perjebaran di ulah ulas nirohar kan. Namanya aku memang tua terbuhama persagini perjebaran di som. Tapi sifatnya. Ya. Habis itu orang yang udah cepet. Ya beda kayak dia. Oh itu. Terbuhama. Pertending nih. Ini Jadi mulai hati Pak di abang udah nami ayang usah sitong na niyan molo siapa pat do kan pada umumnya hampir sarupa doi. Jabari kan prototype ni pinahan itu di Kinamangulu kan itu. Persoalannya mungkin JP gajang doi hurnaira ate dang persoalan nih dang pola jadi masalah alai dah jelas pajuhutina baima bulung di lopian dang itu dang pola persoal honi dang itu ate saru baru sudi itu adong debe dihamuak kamanami emang udah ku pertiga raksa Iya. Lu pernah pakai lah. Ya. Ya. Jadi mudah mak. Halo mak udah, halo. Amat konami, semua narasumber apa pelakon. Halo. Semua dia korban dipinahan obat rumah ini udah. Iya. Ya. Namun kubajo amat doa memang sering do TBG warna melawan saruma tua alai idok warna korja hundul ini korja hundul intinya sisemet imbulu manang na silumata korbo duribain warna ada hasilnya sudah itu perjebar. Jadi mulu Lopan naro? Naranya dia. Ya. Jadi seperti. Jadi lah habis telinga ni para daton ya batak apakah memang si jalan apa tidak? Ya. Memang. Ya. Ya, waktu si kata ni sukunnya mengudainon kebetulan di konten na Parsiajarata na minggu na salpu arong do di sini judulna Lubu Sitio na tinutungan kan takas do ni patorang di si dan itu molo asli na julu amang udakku molo olana itu manang buan nai hipal do inun nagawi perjabaran Moloy do Lubu Sitio hipal mon gabi perjabaran alai tata najulu marpassa do ipatipal lo jabari hobar tu hasatanna pasatamu mama jabar tu sorina itipal lo bab inna moro hurang malabab berarti geleng tabayo ti nai na igil lang itu ilabab pemambuse lang itu soni dung inon berubah maon dang jabar passabe alai di halia ko majabaron tunamateon si mangarudo pon isomba si mangarudo pida ihalia ko jolo dung halia konon baru ma di pasatu hasahatanda dung disodangi barita nauli Tanah Batak dia enggak mau sinkritisme berbau berhala kalian mungkin adong mahimbauan undang di wilayah nasoni
ujungnya dung mula sianu dia ma dibagi Jabar. Alai Jabar inon nunga ditutungi jala di lopa. Sonang bau didok mon lobu sitio nati nutungan. Ate. Nah, taringot nalaholopan ni situan na torop bari siap ma pinahan na asing molo olanaon hipal doon nagawe perjabaran ima adat na jolo dan itu ale bergeser mon ba olanai manang buan nai lausido lopan ni na torop iman wangin onate amang udah. Jadi mau song di dokon dia mangudai ini istilahnya mangudai nakin nahudul ahado hoja hudul kearifan lokal deh bahasa kearifan lokal deh non mungkin di daerah Hubang ate ale molo secara universal hirana so sudah do maboto istilahnya teh mangudah imate imana boy ate adong do be amang udah ke Manigresion. Iya, jadi udah tematu udah kami ya. Udah usaha rumah tua. Ya. Ini kalau perjulu timoding inatam pamana perjulu ngaibain lobu sitio. Tapi di nomoding bapakna kacapna meningkat manian. Ya. On gawe itu tuh, tetap mulai makan berada kesuwen. Ya, jadi nakikan hurokon, bah tergantung tuh keadaan di hasuton itu, dan itu nian na normatif na molo inatai perjululau olana lobu sitio. Molo parpudi amatai si konadong mau peningkatan gawe gajah toba. Alai oleh karena sesuatu hal dan boy dipatuh pa gajah toba dipatuh pa ma ima lobu sitio merakulomuk jadi boy disongoni alana keadaan dia kena tsunami dan gitu bisa saja jadi mengido artinya marpangido mahasutoninon tuhula-hulai didok koma lomuk marhulik-hulikon gajah toba. Yang ini lomuk marhulik-hulikon gajah toba. Artinya bahwa namar miak namar dokon namar miak me alia saharus sangap na tua-tua na borhaton didok koma namar miak marhulik-hulikon gajah toba molo lobu sitio idok koma lobu sitio marhulik-hulikon gajah toba dan hiro parjolo-jolo objek nai baru mengalapis dari jangon mulai dok kon hasutos songoni ngamangat tusi dan hiro ate mulai dok kon namar miak marhulik-hulikon gajah toba alai somalna nian turun setingkat doi non misalnya boy do seta sejajar dan gitu bahwa namar miak marhulik-hulikon lobu sitio ate sunguni macarana ate molo madokon pahaluson pataridahon yasni rohana tetap do dihormati hula-hulai alayala nasi patu paun na si jamaun di tangan na dang tuk bayele mak songoni mahatana ate emang udah itu ngatus sama udah ya sesahal ini do kemana kok terus pikiran do suku-sukumu bah adong dewe oh ya idea ya. Jadi mau lihat mak di narasumber kami. Ya. Songon na tabro perbinotoan ala jarang binigi akka istilah-istilah na taparsajare pada dikioni. Iya. Tari waktu guar liminahan pembantu rumah. Iya. Jadi nasari dengon na binigi marang di ulas neroha, habut neroha
dus tu sudi. Boy dokon lomok. Boy dokon Nomor miak-miak. namar miak. Ya. Nah, jadi songoni nang gajo tuh ba. Cuman besok ku bereng piga-piga kali ku bikin ulang baik di bulan ini basukit. Misalnya ya haruan nena. Jadi bahasa orang naking mah nomor miak mah manang gajo tuh ba inna manang si gugut duhut. Jaga duhut. Nah, si gagak duhut. Jadi ison dengan aku bereng istilahnya ben naking tamar sejarah soal si gagak duhut tuh. Malah mau desan bidege menang HP Jakarta PR bidege semua ini. Wah, si gagak duhut atau bani nah, anak keluarga. Nah, jadi suku-suku nami tadi ngotu si gagak duhut tuh. Halo. Artinya pinahan nomor buar pinahan halo si gagak duhut. Ya. Oh, lihat ya, Pak. Ya. Jadi mau lihat Pak abang tua penasehat nami. Jadi alarido arung sonon upama nama dokon emena masa dagi ga ursa ina masa ita paula-ula. Kan ini nuangin. Ale molo ga ursa do emena masa ra aporotat do ursa ate. Artinya perlu analisa pengkajian mana sih yang sebenarnya. Unang ikut-ikutan ini. Ate alani mulai dok ko si gagak duhut dan itu ra pinahalu behar ko bereng manggagak duhut amang tua dihitan igagak duhut orang malang onna iga duhut tian lagi dan itu manuk pe lang itu si gagak duhut dan itu ipatoki dan itu jadi kalimat terbuka don dan adong kekhususan itu si gagak duhut ma inna jadi kurang atusi baru dari maksud dengan si gagak duhuton. Si semet ibulu do, si tikota do, manuk do, bulung lopiat do, dia do, dan itu dang tekas. Jadi alari do, narohaku terlebih kita peparanda putara ya sila sebangat solo tepuk nomor hujaku sila lain abo lagon. Murang betong tadokon sada padohan ale dangatus sita manang halak dangatus mulai dok si gaduh kan timbul pertanyaan si gaduh na dia dan gitu so pak do si dua pak do manuk pe gaga tidur duhuti hero mereka mau mengalangi duhut manuk kan itu jadi dang takas padohan ini non boy dokon non kalimat terbuka don dan kalimat tertutup. Mulai dokon si semet ibulu udah jelas. Mulai dokon gajah tobo nggak takas, bulung di lopian takas. Puasa bayar maralingalingan langsung to the point mah. Tari mara amang tua na boy patorang ate. Iya. Ini dengan tong. Artinya bayar pe si gagak duhut. Oh, dulu puhu bereng. Iya, Dung pegornya takas pinoto bahwa untuk ulah-ulah terlebih itu ulah naka abot ni roha boy banyak ngatari dia yang tinggal natar pasti aja itu berarti dang si duhut selalu duhut iya ya adang dope ya mau sorong be mau lihat tema di kita saluhut nate atus ma hita di di materi tadi warnginon terlebih di hita peparanda putara jasila sabungan seulu turpuk namar hoja aku silalai na bolak boy ma onta implementasi honon tujuan narion memang menga ta sosialisasi onta pasomal madokon akka goar-goar ni pinahanon hobartu ragam ni siulau nate molo dang tarestoration akka padohanon mago jadi marhite-hite perpunguatan di sekretariaton dan itu bui mesti tarestorasi akka istilah-istilah nauli nang di pasar ni putta si jolo-jolo tubuh atong di hamu amanami marsangak batu hatta marsangak mau putta raja silai sabungan
marsangak mara kita peparan dia putar raja sila sabungan solo turpuk namar hoja tu sila lahina bolak horas manihita. Horas. Iya.